Hola, bienvenidos a un video más en el Dado Mágico. Como el año anterior, les traemos el unboxing de un deck que me regalaron en mi cumpleaños. Agradecimientos especiales a Yodi. Y pues bueno, ahora les traemos el deck Commander de la expansión Tarkir Dragonstorm Jeskai Striker. El deck nos viene con un Collector Buster Sample Pack, nuestro deck box de cartón que nos indica de qué colores es el deck, nuestro comandante y pues bueno, el emblema de Magic. Nos viene con este pequeño póster que nos habla un poco de nuestro deck. Y acá igual cómo jugar nuestro deck, las reglas de Commander y un poco de cómo funcionan los colores de Magic. Este es como un pequeño display para que no se golpeen las cosas dentro de nuestro paquete. Y nos viene como en los últimos decks con unos fichas contadores de cartón. Y bueno, aquí está el deck. Comencemos.
Y aprovecharemos para abrir este booster que traía también nuestro deck. Nos vemos en el próximo video.